Un noswyl Nadolig. Mae noswyl Nadolig a distaw yw'r tŷ. Heb wych un llygoden drwy'r stafelloedd di. Hosanau yn hongian dan y simnau fawr, a si bod Sion Corn ar ei ffordd i lawr. Mae'r plant wedi nythu yng nghanol eu gwlau, breuddwydion bach melys amdanyn nhw'n cau. Rwy'n setlo am noson mewn cap cymffon hir. Mae mam yn ei choban a thrwm gwsg drwy'r tir. Yna, tu allan, daeth dwndwr a bloedd a neidiais o'r gwely i ganfod beth oedd. I'r ffenest a fi, a braw lon fy mhen i, a rhythu fel barcud heibio i'r llenni. Roedd hifen y lleiad fel golau prynhawn a'r blygion yr eira yn brydferth iawn. Ond bron i'm llygau droi llam o fy mhen wrth weld yr 8 carw yn hedfan drwy'r nen. Gyda gyrrwr bach bywiog, mor hen ac mor grwn, a meddwn ar finion, Sion Corn ydi hwn. Mor chwym ag eryrod, y tynent y dyn, chwibanu a chanu ei henwau bob un. Tyrd carnau, tyrd corniog, tyrd mellten a mein gwt. Dos seren a siriol, dos taran, dos trwy'n smwt. Dros waliau mawr uchel, dros gribau pob to. A'r garlam y gwynt yn frysiog drwy'r fro. Fel dail yn yr hydref yn chwyrlion y gwynt. Dawnsiant dros rwystrau a gyrru yn gynt. Uwch simneuau y tai, y tynent heb gwyn, y sled llawn teganau a'r hen ŵr mwyn. Ac yna mi glywais ar lechen a ffren. Sŵn carnau yn dawnsio a ffrancio uwch ben. Wrth droi draw o'r ffenest, Sion Corn ddaeth yn sionc, yn syth lawr y simnau a chodi a sbonc. Ei got lais yn goch, ond yma ac acw, mi welwn gysgodion o'r hifig a'r lludw. Ysgwydodd ei gorff, rhoi chwerthyniad mawr iach a phlygu i agor gennau ei sach. Roedd fflach yn ei lygaid a ffan yn ei foch, ei wyneb yn sgleinio a'i drwy'n mawr yn goch. Mwstasien hir gyrliog uwch ceg fechan gron, ei farf fel yr eira a'i siarad yn llon. Gwenau fel giat ar bol mawr yn belen, yn crynu pan chwarddau fel jeli mewn powlen. Ni allwn ond chwerthin, y mwrddrwg bach drwg, yr oedd rhaid cyfaddef yn drewi o fwg. Ond a winc yn ei lyged a'i ben crwn yn nodio, mi wyddwn mai dim ond llawenydd oedd yno. Ni ddwedodd un gair, ond dal ati a'i waith o lenwi'r hosanau cyn mynd ar ei daith.
gyda llaw ar ei wefus a bus ar ei drwyn, diflannau trwy'r simnau, wnaeth y gŵr bach mwyn. Yna, rhoi naid ar sled uwch y tŷ, ac ymaith ar ceirw mor ysgafn a fflu. Ond clywais ei alwad, rwy'n ei chlywed o hyd. Mwynhewch y Nadolig, tangnefedd drwy'r byd.